Tamassi tikilluakutsooritsi. Piffissami tulliuttumi halv time missaani kalaallisut saqqummiineq ingerlattussaavarput. Kalaallisut saqqummiinermi assigiinngitsorpassuarnik piffissami tulliuttumi allannguiumaarsinnaasut iserfigisussaassagatsigit, taamaattumik kissaatigissavara maannakkut suli periarfissaqalaarassi inuit allat ilanngutsinnissaannut. Periarfissaqarpugut, inunnut hunnorujunut inissaqarpoq, suli inissaqarluarpoq. Taassuma saniatigut kissaatigissavara sapinngisamik piffissaq tulliuttoq tusarnaarnissinni allattaavimmik piareersimasuuteqassaasi allassutissamillu. Apeqqutit assigiinngitsut piffissap ingerlanerani uani Zoomikkut chatsitaatigut periarfissaavoq nassiutissallugit, naammasseriarutta immiussineq naammassippat taakku apeqqutit tamaasa saqqummersinnaasut naggataatigullu mikrofonersi ammariarlugu saqqummerumaartut akissutissartai akissutiginiarumaarpagut. Taamaattumik ingilluarteriarlusi, imoqarsaatissami piareersariarlusi, sillimanissarsi, piffissami tulliuttumi annertulaartukasinnik saqqummiussisaqarpugut ilissinnut allannguuteqarujussuarsinnaasut. Ilaatigut iserfigiumaakkagut tassaapput piffissap ingerlanerani ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik PLC Ultima piareersaateqarsimalluni annertoorujussuarmik pilersaarutinik aallarteruttorpaa maannakkut allanngortitsiartorluni. Ukiut arfineq-marluk iluatsitsiffiusut, aammalu minnerusumik iluatsitsiffiusut, iluatsitserpianngiffisut aqqusaarfigereerlugit, ilinniarfigereerlugit, maannakkut aatsaat taama pitsaatigisumik periarfissamik saqqummiillutik ingerlatsileruttorput. Piffissarlu tulliuttoq minterisinnaanermut periarfissaqarpugut majip aallaqqaataa sioqqullugu minterimik nammineerluta peqalernissatsinnut. Minterineq tassaaginnarpoq nammineerluni coinsinik qaammatit tamaasa sanaartorsinnaaneq. Maannakkorpiarlu sukkassuseq 58,33% tikillugu qaammatit tamaasa ikisavit uterteqattaarsinnaanissaat ukiup ataatsip ingerlanerani periarfissaqarputit. Maannakkut inuit 2 million sinneqalereersugut nunarsuaq tamakkerlugu. Assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutaqarluta imaluunniit ilisimasaqarluta maannakkut ilannguffigisinnaasarput piffissaq tulliuttoq aamma illit tusarfigissavat ilinnut tulluartuusinnaanersoq. Tulluassusaa assigiinngitsorpassuartigut tunngavilersorneqarsinnaavoq. Ullutsinni aningaasaqarnerup aammalu aningaasanik atuinitta oqimaaqatigiinnerat aningaasarsarnerput atuisinnaassuserpullu appariartortillugu periarfissatsialassuaq aajuna maanna piffissaq tulliuttoq tusarfigisussanngorpat. Tusarfigisassat iserfigivallaartinnagit erseqqissaatigissavarput una ilitsersuinertut ilikkakkanik ingerlatitseqqinnertut isigineqassaaq. Aningaasaqarnikkut allatigullu aningaasarsiorsinnaanermut allagartaqannginnera uani erseqqissaatigissavara. Kisianni periarfissat maannakkut ilisimalersimasat, namminerlu atulereersimasat aallaavigalugit piffissallu ukiut pingasut sinnilaarlugit ingerlaneranni ilikkarsimasat, sulilu ilikkariartukkut aallaavigalugit ingerlatitseqqinneq uani ingerlanneqartussaavoq. Nammineq annerusumik iliuuseqanngikkaluarlutit minterisinnaanermut periarfissamik aallartitsiguit ikisillutillu sukkassuseq maannakkut qaffasinnerpaaffiat atorlerusukkukku ullumikkut aqagulu periarfissaavoq. Minterinermut sukkassuseq ullut sapaatip akunnikkuutaarlugit imaluunniit ullut 14-ikkaarlugit appariartortarpoq. Taannalu iserfigigaanni tamarmik malinnaaffigineqarsinnaavoq piffissami tulliuttumi sukkassuseq sumut killissimanersoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq uani kisitsisit saqqummertut ilaatigut iluarsassartaqarsinnaammata piffissami ingerlanerani PLCUX nalinga nalimmassartarpoq piffissaq ullumikkut PLCU nalinga aallaavigalugu. PLCU nalinga apparpat qaffappalluunniit PLCUX nalinga sunniuteqarfigineqalersinnaavoq. Taamaattumik neriuppunga arlaannik apeqqutissaqassaguit piffissaq tulliuttoq nammineerlutit peqataasinnaanissat aalajangiiffiginissaanut periarfissatsialassuuvoq. Inuit amerliartuinnartuummata Kalaallit Nunatsinni maannakkut uani periarfissamik atuisuusugut amerliartorpugut, sulilu amerlanerujussuusinnaavugut, taamaattumik periarfissaqarluarputit. Aamma illit aallartikkuit suleqatigisinnaasarneq nassaartuleruit ilinnut aamma sunniutissaa annertoorujussuanngorumaarpoq naggataani. Taamaattumik tusarfigisassat maannakkut iserfigiartuaariartigu. Aningaasaqarnikkut nuusseriaatsit piffissami tulliuttumi allanngoriartornera. Aningaasanillu atueriaatsit piffissami tulliuttumi allanngoriartornera annertooq takkukkiartorpoq. Suna tamarmi digitalimik ingerlaartornera ersarissiartorpoq. Suliffeqarfissuarmi angisuut, soorlu Samsungitut ittut, Goldman Sachs, aningaasarpassuarnik nuussiniarnerminni blockchain aqqutigalugu aningaasanik nassiussisutut piffissami tulliuttumi annertusiartortumik atuisussaapput. Illillu nassiussisutut imaluunniit taakkunanngaanniit iluanaarutinik tigooraasutut piffissami tulliuttumi inissisimarusuppit? Neriuppunga kingulliit taanna toqqarumaarit. Taamaalillutit maannakkut piffissaq taanna tikippallaartinnagu. Maannakkullu bear market, tassalu kryptop nalingata appasinnerpaaffia maannakkut piffissami kingullermi atuuppoq. ullut 400 sinneqartut Bitcoinip nalinga appariartorusaarnikuuvoq. Piffissaq tulliuttoq naatsorsuutigiumaarparput suut tamarmik killormut saakkumaarput, tassalu bear marketsiminngaanniit bull market takkuttussaavoq. Bull market isumaqaannarpoq suna tamarmi qummut aallariartulerpoq. Taamaalilluta pitsaasumik inissisimarusukkussi piffissaq tulliuttoq taanna atorluarusukkussiuk aningaasartuutit annikitsunnguit maannakkut aningaasartuutigeriarlugit piffissami tulliuttumi annertuumik iluanaaruteqarsinnaaneq takkukkumaarpoq. Nunat assigiinngitsut El Salvador. Maannakkut Bitcoin akiliutitut nalinginnaasutut inissisimasutut inissereernikuuaa. Nunallu assigiinngitsut maannakkut piareersalerujoorput taassuma tungaanut ingerlassallutik. Inuit nuimasut soorlu Elon Muskitut ittut kryptop silarsuani qanittuararsuupput. Taamaattumik allannguiartorneq ersarissiartornerani maannakkut periarfissatsialassuuvoq. PLC Ultima periarfissiissutaa nammineerluni minterisinnaaneq, nammineerluni sanaartorsinnaaneq aamma illit peqataaffigissagit. Uunga killippugut. CoinMarketCap-imi akuerisaaneq maannakkut anguneqareernikuuvoq. Taassumalu takutippaa uuma suliffeqarfiup anguniagassanik assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi angusaqartaarlugit ingerlaleruttorpoq. Paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsuni inissikkiartorpoq, taamaattumik alakkarneqarnerpaatut inissisimasunik ilanngutereernikuuvoq. Aamma ullup ataatsip ingerlanerani soqutigineqarnerpaatut, tassalu trending, siullertut inissisimareerpoq. Piffissarlu kingulleq bullish imaluunniit bearish, tassa pitsaasumik eqqartorneqartutut pingajuattut inissisimareernikuulluni. Piffissaq tulliuttoq taanna suli allanngoqqikkumaartoq naatsorsuutigissavarput. Inuppassuimmi maannakkut 2 million sinneqalereersugut sunniutissarput annertoorujussuuvoq. Iserfigisagut aatsaannguaq takusagut tassa taakkuinnarput inissisimaffiit assigiinngitsut takoreerikkagut. Taava piffissaq tulliuttoq pilersaarutit assigiinngitsut aallarteruttortut ukiut arfineq-marluk piareersarneqarsimasoq 2016 pilersinneqarpoq Schweizimi. Schweiziminngaanniit aallaaveqartumik sinerissamut imaluunniit nunarsuatta sinneranut siammariartorneq aatsaat aallarteruttorpoq. Inuit maannakkut 2 million sinnilaarpaat atuisuusut imaluunniit nammineq sanaartortuusut. Suliffeqarfiup blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut 11-lit sinnereerlugit naammassisaqareernikuuvoq. Taamaattumik misilittagaqarneq annertuumillu aqutsisoorutissaarneq, qitiusumillu inissisimatitsineq atuisuusunik aammalu pisisartunik qitiusumik inissisimatitsisunut aallaavigalugu inuppassuarnut amerlasuunut apuussinnaanera piffissami tulliuttumi naatsorsuutigissavat. Inuit sunniuteqarsinnaasut maannakkut 2 million sinneqalereernikuuvugut. Ingerlatitseqqikkusuttut periarfissanik assigiinngitsunik ujartuinnavissut, taamaattumik piffissaq tulliuttoq aamma illit aalajangernissat pingaaruteqarpoq una peqataaffigerusunnerlugu, pingaartumik nunatsinni siammariartornera aatsaat aallartisaqqileruttorpoq. Ukiut arfineq-marluk ingerlareerneranni misilittakkanik assigiinngitsorpassuarnik ammullu qummullu suna tamarmi aqqusaareerlugu suliffeqarfiup takutereerpaa ukiuni taakkunani arfineq-marlunni suliffeqarfippassuit allat aallartikkaluarlutik ajutoorput, ilaalu suna tamarmi uninngareersoq suliffeqarfik suli ingerlarsortupilussuuvoq. Sapaatip akunneri pingasut matuma siornatigut 1,5 million sinnilaarlugit amerlassuseqarpugut. Tassa taassuma takutippaa bear market ingerlagaluartoq, tassa appasinnerpaaffik ingerlagaluartoq, suliffeqarfik suli ilunnik soqutigineqarluni ilaartorfiuvoq. Taamaattumik suliffeqarfiup ulluinnarni aqutsisua pilersitsisualu Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniarsimasuuvoq. Aningaasaliissuteqartarnermi annertuumik aningaasaliissuteqartarpoq. Blockchainimut tunngatillugu annertoorujussuarmik ilisimasaqarpoq. Ineriartortitsinermilu aammalu suleqatissarsiornermi annertuumik assigiinngitsunik sunniuteqarluni inuppassuit aningaasaqarnikkut imminnut napatittut aqqutissiuunnikuuai. Taamaattumik oqaatigineqartarpoq Alex Reinhardt kryptop silarsuaani, kryptop ingerlariaasiani, taamaattunik ingerlariaatsini inuit sunniuteqarnerpaat qulit akornanniippoq. Assigiinngitsorpassuarni quppersakkani, nittartakkani iserfigineqarsinnaasuni Alex Reinhardt eqqartorneqakulaartorujussuuvoq aamma saqqummiinermi assigiinngitsorpassuarni aggersarneqartarpoq. Taamaattumik ullut tamarluinnaasa naatsorsuutigissavat Alex Reinhardtip nammineq oqaatsitigut Telegram aqqutigalugu siammaasarnera, sumut killippugut, piffissami tulliuttumi suut namminertuuppat, suut anguniagassaappat, ullut tamaasa tusarfigisarparput. Siornatigut suliffeqarfinni tamakkununnga assingusuni ingerlatsisimagaanni pisortamik pilersitsisumik taama ersaritsigisumik takunikuunngilanga. Taamaattumik una periarfissatsialassuuvoq, anersaavat tassaagami uagut inuit amerlanerpaat immitsinnut aningaasaqarnikkut napatinnissarput anguniagaanut pingaarnerpaanut ilaavoq. Taannalu suliffeqarfiup anersaarisorujussuuaa. Uanilu tulliuttumi takusaqarfigissavarput. 2022 aningaasat kaaviiaartinneqartut 1 milliard euro sinnerpai. Taakkuli 1 milliard euro affai sinnerujussuarlugit atuisunut pisisartunut uterteqqinneqartarput, tassalu 700 million sinnerlugit aningaasat atuisunut uterteqqinneqarnikuupput. Taakku uterteqqitat ukiumullu kaaviiaartitat 2022 piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq aningaasat qaammammut 1 milliard euro sinnerlugu aningaasat kaaviiaartinneqartassasut. Naatsorsorsinnaavallu maannakkut qaammatit tamaasa qanoq aningaasat amerlatigisut atuisunut uterteqqinneqartarumaarnersut. 700 million sinnerlugit uterteqqinneqartussaapput. Taannalu taamaassappat inuit 10 millioninngornissarput piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup anguniarpaa. Assigiinngitsorpassuarnillu anguniagaqarnissaminut sakkussaqareerpoq. Ilai ingerlareersut, ilai pilersaarutaasut. Taakku takoriartigit. Suliffeqarfik nammineerluni blockchainimik ineriartortitseqqinnikkut imminut atugassaminut tulluarsaanikkut inissisimareerpoq. Tassalu layer 1 blockchaineqarpoq. Allat blockchainit isumalluutiginagit Litecoin blockchainia assigalugu ilaarlugu pitsanngorsarlugu maannakkut atorneqarpoq. Pilersaarutit uunga killereerput. Blockchainimut nutaamut nutsernissamut, tassalu Tronip blockchainianut assigusumik nammineq ineriartorteqqitamik pilersaarutinut allanut assigiinngitsorpassuarnut takkukkumaartussanut piareersimaartumik blockchaini maannakkut piareersimareerpoq. Taamaattumik suliffeqarfiup pilersaarutini ukioq affaa sinnerlugu siuartillugu blockchainimik nutaamik aallartitsisussaavoq. Taannalu pitinnagu illit maannakkut periarfissaqarputit PLCUX-inik sanaartoqalaanissamut periarfissatsialassuuvoq. Suliffeqarfiup pigeriigaa tassaavoq debitkortimik pigisaqarneq Mastercardip akuerisaaffiani nunatsinnilu aamma atorsinnaasoq, misilittarneqalereersoq aamma pigineqalereersoq, inunnillu arlaqalersunik maannakkut piniarneqartussanngortoq. Aamma illit peqataaffigisinnaavat, Mastercard imatut isikkoqarpoq. Pisiniarfiliarlunga, Brugseniliarlunga, neriniartarfiliarlunga atorsinnaavara. Tassani aningaasat isertitakka imaluunniit nammineq ikisakka, eurot, dollarit, pundit, yuanit, yenit, Bitcoini, Ethereum, PLCU allarpassuillu uunga ikeriarlugit pisiniarfimmi atorsinnaavakka. Mastercard akuerisaaffiani tamanna atorsinnaalluni. Crypto.com korteqarpoq. Binance korteqarpoq. Nunarsuatsinni taama siammasitsigisuni. Uuma kortip siammarsinnaanera nunanut 120 sinneqartunut nassiunneqarsinnaavoq. Piumaneqarnera annertoorujussuuvoq. Maannakkullu akeqanngitsumik pissarsiarisinnaanera piffissami kingusinnerusukkut tusarfigissavat. Suliffeqarfiup pilersaarutai Platin Deal maannakkut piareersarluni aallartereernikuuvoq, Dubaimi ingerlalereernikuuvoq, Europami siammariartorluni aallarteruttorpoq. Takorluuinnassavat pisiniartarfittut iserfiusinnaasoq Amazonitut ittoq Platin Deal aqqutigalugu kryptop silarsuani blockchain aqqutigalugu suut tamarmik ingerlasut aamma illit peqataaffigisinnaakutsoorpatit. Taakku saniatigut crowdfundingimik taaguuteqartartoq, tassalu ataatsimoorluni katersuiniaqatigiissinnaanermut periarfissaq blockchain aqqutigalugu ingerlanneqartussaq. Allaat rappertartut tusaamaneqarluartut K2 aammalu Snoop Dogg isumaqatigiissuteqarfigineqarnikuupput katersuiniarnermik annertuumik piffissami tulliuttumi ingerlatsiumaartut. Suliffeqarfiup nammineerluni exchange pilersitaa paarlaasseqatigiittarfik maannakkut piareersarluni aallarteruttorpoq. Naatsorsuutigissavarput sapaatip akunnera qaangiutsinnagu exchange tamakkiisumik aallartikkumaarpoq. Taakku saniatigut suliffeqarfiup pilersaarutai angalasinnaanermut periarfissaqartitaaneq 90% tikillugu sipaaruteqarsinnaavutit. Allaallu ukioq ataaseq qaangiuppat aningaasartuutit tamaasa utertissinnaallugit periarfissaq piareersarlugu aallarteruttorpaat. Qalittuaarsuarmik tassa taanna aallartittussaavoq. Maannakkut aallartereersut ilagivaat cashback programmi. Cashback programmi imarisaa naatsumik oqaatigissagutsigu maannakkut Dubaimi periarfissaqarputit biilisisinnaallutit ukioq ataaseq qaangiuppat biilit nalinga tamaat utertissinnaallugu. Angerlarsimaffimmi pisisinnaavutit nalinga ukioq ataaseq qaangiuppat tamaat utertissinnaallugu. Nunarsuatta sinneranut siammariartornera piffissamilu tulliuttumi Europami allaat Tysklandimi maannakkut biilisisinnaanermut periarfissaq taanna atulereernikuuvoq. Europami sinneruttumi piffissaq tulliuttoq siammartussaavoq. Suliffeqarfiup pilersaarutai ima amerlatigipput maannakkut saqqummiinissami tamakkerlugit sammissagaluarutsigit piffissarujussuaq atortussaavarput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu pilersaarutinut ulikkaarpoq, pilerseriikkanut ulikkaarpoq. Ukiut arfineq-marluk misilittakkat aallaavigalugit ingerlatsineq. Ullut tamarluinnaasa assigiinngitsut tusagassaqarfiusoq malinnaatinneqarneq qanimut peqataaffigerusukkukku ilinnut aamma una piukkunnartorujussuuvoq. Maannakkut piffissaq tulliuttoq tusarfigisassaq tassaavoq minterinermut tunngasortaa. Minterineq minerinermut assigivoq, kisianni illit pisariaqartitat tassaaginnarpoq smartphone. Smartphone pigigukku imaluunniit dashboardi aqqutigalugu minterisinnaanermut periarfissat aallartereertussaavoq. Nammineerlutit qaammatit tamaasa ikisaqarsimanerit aallaavigalugu qaammatit tamaasa coinsinik sanaartortussaavutit. Qerititsinikkut PLCUX qeritinneratigut blockchainimut isumaqatigiissuteqarneq aallartinneqartarpoq, taannalu taaguuteqartinneqarpoq smart contract. Taamaattumik suliffeqarfiup PLC Ultima illit nammineerlutit sanaartugassatit susassaqarfinngilaat, paarisussaanngilaat illit nammineq aqutarnik qitiusumi inissisimannginnera peqqutaalluni. Illit nammineq aqutarneq aningaasanik sanaartorneq ingerlassinnaavat. Piffissaq tulliuttoq, ullut tulliuttut marluk. Ullumikkut ataasinngornermi immiussivugut aqagu nalunaaqutaq unnukkut arfineq-pingasunut nunatta nalunaaqutaa malillugu sukkassuseq 10 procentimik appannginnerani, neriuppunga aamma illit taanna atorluarusussagit. 10 procentimik appariartoqattaarnera sapaatip akunnikkuutaartumik, ilaatigullu sapaatip akunneri marlukkuutaartumik appariartortuuvoq. Maannakkullu 58,5%. Ima 58,33% qaammatit tamaasa ikisavit amerlassusaa 58 procentia uterteqattaassavatit ukiup ataatsip ingerlanerani qaammatit tamaasa. Taamaattumik suliffeqarfiup pilersaarutigingajaraa maannakkut PLCUX mintingimik eqqartukkagut. Taakku saniatigut pilersaarutigimik amerlatigipput. Smart Chain aallartilerpoq, Tronip blockchainia assigusoq inerisarpitaq nammineq atugassat piareersagaq maannakkut atulerneqarnissamut misilittarneqaleruttorpoq. PLCUX-inik sanaartortut aallartissimaguit Mother Coinimik maannakkut taaneqartumut suli atia ersarissumik taaneqanngitsoq periarfissinneqassaatit Mother Coin akilittuararsuanngorlugu pisiarissagit. Mother Coinilu taanna pigilerukku maajip aallaqqaataata kingorna ilannguttorpassuit piumasaannik, kikkut tamarmik piumasaannik illit pigisaqalissaatit. Taamaalilluni nalinga qaffakkiartortoq aallaqqaataani peqataaffigisinnaallugu. 0,1 dollarinnarmik akeqassaaq, tassalu 10 centiinnarmik akeqartussaavoq aallartinnermi. PLCUX-inik sanaartoruit, taassuma siornatigut PLCUC-inik sanaartorsimaguit, periarfissaqarputit Mother Coinimik paarlaassinissamut assigiinngitsorpassuarnik ilinnut ilualaaruteqarfiusinnaasumik. Taakku saniatigut pilersaarutaareerpoq pissuseqatigiit ataqatigiissut, tassalu økosystemi annerusoq periarfissanik assigiinngitsunik ulikkaartoq. Ilaatigut tusatsiarikkagut allaat gaming ilaapput. Angalanermut tunngasoq ilaareerpoq. Sorpassuit takkussuukkumaarput. Taamaalilluta qaammatip tungaanut ingerlaarnerput piffissaq tulliuttoq aallarteruttortoq aamma illit peqataaffigisinnaakkuttoorpat. Taamaattunik peqataassagaanni nalilersueqqissaarnissaq nammineq pingaaruteqarluinnaqqissaartuuvoq. Nalilersueqqissaarnermi oqimaaqatigissaagassat tassaapput arlaatigut ajutoorfissaqarpaa imaluunniit arlaatigut iluanaarutissartaqarpaa. Eqqissisaatit taaneqarsinnaasut tassaavoq ernumanissamut pissutissarput annikitsuararsuuvoq. PLCUX-ip nalinga aalajangersimasumik 100.000 dollarimik inissinneqarnikuuvoq, minnerpaamik ukiunik marlunnik nalinga taamatut inissisimasussaavoq. Taamaattumik kryptop silarsuanut aallartinnermi suna tamarmi qummut ammullu ingerlaarneranni ajutoorfissaq siulleq peerneqarnikuuvoq. Taamaattumik annaasassaq annikitsuararsuulluni pissarsiassaq qaffasinnerujussuulluni. Nammineerlutit sanaartuleruit, taava minterinermullu aallarteqataaguit siullertut iliuuseqartutut inississaatit, taamaattumillu periarfissarissaarnerussaatit piffissami tulliuttumi aningaasanik sanaartornikkut periarfissaq annertooq ilinnut tunniunneqartussaavoq. Aningaasap sanaartukkatta kryptomi niuerutigineqarneranut atorsinnaassusaa, niuerutigineqarsinnaassusaa, liquiditymik taaneqarsinnaasoq annertoorujussuuvoq, kikkunnit tamanit piumaneqarnera annertusiartuinnavittussaalluni. Arlalippassuartigullu aningaasat namminneq sanaartukkatit tigunissaanut periarfissaqarputit. Maannakkut ima ajornanngitsigivoq. Minterummik pisiguit dashboardi aqqutigalugu farming unitsimik pisinikkut minterineq aallartinneqarsinnaavoq. Taamaalilluni qaammatit tamaasa sanaartorneq piffissap sivikitsuaqqap iluani PLCUX-inik peqareersimagaanni imaluunniit PLCU-nik peqareersimagaanni, USDT-uteqarsimagaanni, Bitcoiniuteqarsimagaanni sukkasoorujussuarmik aallartittoqarsinnaavoq. Siornatigut imaakkaluarpoq appit marluk tamarmik ataqatigiinnera aaqqissuuteqqaarlugu illit atuisutut isertaaternut tamaavisa ikkussuuteqqaarlugit. Pisariusinnaasoq pisariunertaa taanna peerneqarnikuuvoq dashboardi aqqutigalugu sukkanerusumik maannakkut minterisinnaagatta. Minterissagutta akuersissummik peqartariaqarpugut tassalu license key. License key taanna pisiarisinnaasarput assigiinngitsunik agguataarneqarnikuuvoq, taakku takoriartigit. License key immersinnaassutsit aallaavigalugit akilersorneqarnikuupput. Minnerpaaq 110 euroqarpoq, taassuma immersinnaassusaa 100 euro missaanniippoq massakkorpiaq. Qaffasinnerpaaq maannakkut uani pisiarineqarsinnaasoq tassaavoq Ultima Minter. Taannalu akeqarpoq 550.000 euro. 500.000 euro tikillugu immersinnaavoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu Max Load tassaavoq immersinnaassuseq qaffasinneq pigigukku PLCUX-inik sanaartornerit sukkanerusinnaavoq, taamaalillutit qerititsinerit annertunerusinnaalluni sanaatillu namminneq annertunerusinnaapput. Periarfissat ilagivaat piffissami tulliuttumi maannakkumut eqqarsaatigisassagut tassaaginnarput aningaasartai. Illit nammineerlutit aningaasartuutissatit inissittussaavatit. Inissereerukkit ilinnut piukkunnarnerpaaq piffissami tulliuttumi aalajangerniartussaavat uanga immiussami imaluunniit uani immiussinermut aggersaasorisat peqatigalugu periarfissaqarput eqqartussallugu suna ilinnut tulluarnerpaava. Ilaatigut iluanaarutissartaqarsinnaasut tassaapput piffissaq tulliuttoq maannakkut naluarput qaqugumut killeqartoq tassaavoq akeqanngitsumik debitkortimik peqalersinnaasoq. Debitkort takutsiarparput 1100 eurolik pisiarigukku debitkorti nammineerluni 1100 euroqartoq akeqanngitsumik ilinnut periarfissiissutigineqartussaavoq. Piumagukkulu immersugassat assigiinngitsut immersoreerpata bankimut attaveqarnera ima pitsaatigivoq. Allaat dollarimut kontoqalissaatit, pundimut kontoqalissaatit, euromut kontoqalissaatit, yenimut, yuanimullu aamma kontoqalissaatit. Taakku saniatigut kryptominngaanniit aningaasat nammineq sanaatit, PLCUX, PLC Ultimanngorteriarlugit, tassunga ikisinnaavatit. Taakku saniatigut allanik ingerlataqarsimaguit, Bitcoiniutitit, Ethereumiutitit, BATiutitit, DATiutitit, USDT, assigiinngitsorpassuit uunga ikeriarlugit pisiniarfinni pissutigineqarsinnaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassat piffissaq tulleq tassaavoq maajip aallaqqaataa tikitsinnagu Max Load qaffasinnerpaaq piginissaa innersuunnarpoq. Maajip aallaqqaataata kingorna Max Loadimik imaluunniit minterimik pisinnaanermut periarfissarput unitsinneqartussaavoq. Blockchainimummi nutaamut nutserluta aallartittussaagatta. Blockchain nutaaq aallartippat maannakkorpiaq piffissaqarput maajip aallaqqaataata tungaanut amerlanerpaanik PLCUX-inik sanaartornissarput. PLCUX-it sanaartukkagut piffissami tulliuttumi ima amerlatigippata, inuit piffissami tulliuttumi Mothercoinimik taagorneqartumik maannakkut uatsinnut pisiumasut amerlasoorujussuanngortussaapput. 0,1 dollariminngaanniit nalinga qaffakkiartulerpat taamaalillutik iluanaarutissat annertoorujussuanngorsinnaallutik. Unalu peqataaffigigaanni assigiinngitsorpassuartigut silarsuaq annerusumik ilisimasaqanngikkaluarluni aallartiffigineqarsinnaavoq. Piffissaq tulliuttoq suut tamaavisa ataatsikkut ilikkartariaqanngillat. Ilikkariartuaarneq aallaavigalugu pingaartumillu kalaallisut ilitsersuunneqartarneq tapersersorneqartarnerlu ingerlanerani pissarsiassat piffissami tulliuttumi annertoorujussuusinnaapput. Ilanngukkuit akeqanngitsumik aallartinneq pisussaavoq. Aallartikkuillu assigiinngitsorpassuaq silarsuaq annertoorujussuaq iserfigisussaavat. Cashback programmeqarpugut. Cashback imarisaat taatsiareerpagut. Dubaimiikkuit angerlarsimaffimmi pisisinnaavutit. Ukiullu ataatsip ingerlanerani aningaasartuutigisat tamaavisa utertissinnaallugit. Nunarsuatta sinneranut pissutsit taamaattut maannakkut siammarsarlugit aallartitsileruttorput. Naatsorsuutigiumaarparput aamma taamaalilluni nunatsinni takkumaarpoq. Kia naaggaarsinnaassava Nuummi assersuutigiinnarlugu angerlarsimaffiit akisoorujussuupput. Nuummi piseriarluni ukioq ataaseq qaangiuppat nalinga utertissinnaagaanni kia tali apparnavianngillat taamaasioruni. Debitkortimik atuisinnaanermut periarfissaq Mastercard akuerisaaffiani uumalu PLC debitkortit nunanut minnerpaamik 120 assigiinngitsunik nassiunneqarsinnaareersut nunatsinni aamma atorsinnaasut Periarfissaqartitaavoq taama annertutigisoq. Kia aamma naaggaassavaa. Saniatigut angalasinnaanermut 90% tikillugu sipaaffeqarsinnaaneq. Ukiullu ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamaasa utertissinnaallugit kia naaggaarsinnaavaa. Taakku saniatigut aningaasaqarnikkut ilitsersuunneqarneq. Tuluttut allanilluunniit oqaatsit atorlugit akeqanngitsumik ilinnut periarfissiissutigineqarneq aamma kia naaggaarsinnaavaa. Taakku saniatigut aqutsisutut siammarsaasutut suleqataaneq, tassalu leadership coaching. Akeqanngitsoq aamma ilinnut periarfissiissutigineqartussaavoq. Tuluttut aamma ilaatigut kalaallisut ingerlanneqartartussaalluni. Atuisutut ataatsimoorfipput, tassalu community. Aatsaat taama ataatsimoortigisoq peqataaffigissallugu aamma kia naaggaarsinnaavaa. Suleqatigiinngikkaluarlugit toqqaannartumik tapersersorneqarneq annertoorujussuuvoq. Attavigisagut maannakkut svenskit piareersaleruttorput, aqagu ullaat Dubaimi aallartussaapput. Eventeqarnissamut peqataajartortik. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi pilersaarutit assigiinngitsut saqqummerartut toqqaannartumik ingerlaannarlugit pissarsiarisartakkagut ilissinnut aamma ingerlateqqittarumaakkagut kia naaggaassavai. Tapersersuisassanik ulikkaarpugut. Aamma kalaallisut tapersersortissanik ulikkaarpugut. Uani maannakkut peqataasugut arlaqarpugut. Ilai ingerlareerput, ilai piffissami tulliuttumi aallartikkumaarput. Ilissilu siammarsaallutit aallartikkusi, saniatigut pissarsiassaqarnersi aamma takujumaarparsi. Una periarfissanik ilaaginnarpoq aningaasarsiorfigisinnaasaq imaluunniit aningaasanik sanaartorfiusinnaasoq. Suleqatissarsiornerlu saniatigut ingerlakkaanni naggataani pissarsiassaq annertoorujussuusinnaavoq. Naatsumik oqaatigalugu piffissaq tulliuttoq illit iliuusissat akeqanngitsumik aallartinnissamut linkimik nassinneqassaatit. Linkimik nassinneqaruit atuisutut nalunaaruit maili takkuppat iserfigisinnaalissuaq suna tamaat. Misissuataarsinnaavat periarfissaqassaatit suut tamaavisa internet tikillugu misissornissaanut. Piffissaq tulliuttoq sukkassutsip apparnissaa atorluarusukkukku ullumikkut aqagulu periarfissaavoq nammineerluni sanaartornissamut licensimik immiinissamullu periarfissaq atorluaqqunarpoq. Aappaattut iliuusissaq tassaavoq ultimafarm.com iserfigeriarlugu minterinissamut akuersissummik pisinissaq. Taannalu pisiarigukku immernissaa pingaaruteqarpoq. Immerukku minterineq aatsaat aallartittussaavoq. Tassa aningaasartuutissat marloqiusaannarput. Nammineerluni minterimik akuersissummik pisineq saniatigullu aningaasat ikisat aallaavigalugit qaammatit tamaasa maannakkorpiaq 58,33% februar 28 ilanngullugu atuuppoq. Tassalu farming unit pingajuat pisiarinnartussaavat ilinnut tulluarnerpaaq uunga immiussami nassiussisorisat imaluunniit aggersaasorisat oqaloqatigiuk piffissami tulliuttumi ilinnut tulluarnerpaaq sunaassanersoq. Naggataatigut eqqaatsiareerparput suliffeqarfik ukiumut marlussoriarluni eventeqartitsisarpoq. Tassalu ataatsimoortitsinermik annertuumik ingerlatsisarpoq. Taannalu Dubaimi ingerlanneqartarpoq ukiumut marlussoriarluni. Marsip sisamaani maannakkut pisussaq tassa arfininngorpat pisussaavoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq pilersaarutit assigiinngitsut takkussuunneranni ilitsersuunneqarnerit assigiinngitsut Dubaimi hotelit pitsaanerpaat ilaanni kalaallisut oqartarneratut una hoteli tallimaannarmik ulloriaqarpoq. Taassuma iluani inuit 2000 missarpiaat PLC Ultimami ingerlatsisut qaffasissumik inissisimasut ilai aallarterlaat ataatsimoortussaapput. Uagullu taakkununnga qanimut suleqateqarnitsinninngaanniit pissarsiassagut taakkununngaanniit annertoorujussuupput piffissaq tulliuttoq ingerlateqqikkumaarpagut. Taamaattumik pingaaruteqarpoq ilinnut una tulluartuunersoq eqqarsaatigeqqissaassallugu. Soqutigiukkulu aningaasaqarnitta uagullu pisinnaassutitta massakkut appariartornerani. Tassalu inflationimik qallunaatut taaneqartartoq. Uagut pisinnaassuserput appariartorpoq. Aningaasat ulluinnarni atortakkagut pisissutigisartakkagut ikiliartorput pisiassagut akitsoraluttuinnarmata. Taannalu qaangiukkiartornavianngilaq piffissami kingullermi tulliuttumi sivikitsup ingerlanerani. Nunatsinni, nunarsuatsinnilu annertuumik sunniuteqartunik ingerlasoqarpoq. Sorsunnerit ingerlapput, eqqissisimannginnerit ingerlapput, suna tamarmi akitsoriartorpoq. Angallannikkut aningaasartuutissat akitsoriartorumaarput, orsussat allallu eqqarsaatigissagutsigit. Taamaattumik periarfissatsialassuuvoq piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit nammineq aqutarnik aningaasanik sanaartorsinnaanissamut periarfissaq. Bankiliaraluaruit qaammatit tamaasa 58% perusullugu. Bankimiittut isigissavaatit una inuk ajunngikkaluarnarluni eqqarsarluni. Uunalu blockchain aqqutigalugu 58%-imik qaammammut tigusaqarsinnaaneq. Allamik taama qaffasitsigisumik nassaassarinngilatit. Nassaarsinnaaguit ilisimatikkumaarparma. Taamaattumik eqqarsaatigisassat annertunngilaq. Uanga una atorusuppara. Nammineerlunga aningaasaqarnera piffissami tulliuttumi akisussaaffik tigullugu aqussinnaanissaa pitsaanerusumik ingerlakkusuppara. Utoqqalinersiassakkut siunissaq eqqarsaatigalugu taakkua kisiisa isumalluutigissavakka. Utoqqalinersiaqarlunga aallartikkuma annertuumik skatsertussaavunga. Assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaavugut. Peqqullu illit aallaavigalugu piumassutit aallaavigalugu inissittussaavoq. Sunaana peqqutigalugu aallartikkusuttunga. Nammineerlunga aningaasanik sanaartorneq ingerlakkusuppara imaluunniit siunissaq ungasinnerusoq meeraqarsimaguma meeqqakka isumannaannerusumik ingerlassappata. Nammineerluni aallartinnissaq piffissaavoq. Neriuppunga pissarsiaqarsimassasutit apeqqutit assigiinngitsut maannakkut chatsimi saqqummersimappata imaluunniit immiussineq naammasseriarpat apeqqutigineqarnissaat maannakkut piffissanngorpoq. Qujanarlu maannakkut malinnaagavit, immiussamik nassiussisorisat maannakkulluunniit peqataagavit aggersaasorisat qanimut attavigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerit eqqartorumaarassi. Qujanarlu malinnaagassi.